Selamat pagi saudara-saudari. Hari ini kita telah sampai ke bahagian di Mazmur 119 bahagian dalam huruf Ibrani yang ke-13. Kita telah belajar Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, Zaid, Keth, Tet, Yod, Kaf, Lamet. Hari ini adalah Mem. Di ayatnya dari ayat 97 hingga ayat 104. Saya bacakan ayat 97. Betapa aku cinta Tauratmu, aku merenungkannya sepanjang hari. Perintahmu membuat aku lebih bijaksana daripada musuh-musuhku, sebab selama-lamanya itu padaku. Aku lebih berakal budi daripada semua pengajaranku, sebab peringatan-peringatanmu ku renungkan. Aku lebih mengerti daripada orang-orang tua, sebab aku memegang titah-titahmu. Terhadap segala jalan kejahatan aku melahan kakiku, supaya aku berpegang pada firman-Mu. Aku tidak menyimbang dari hukum-hukum-Mu, sebab Engkaulah yang mengajar aku. Betapa manisnya janji-Mu itu bagi langit-langitku, lebih daripada madu bagi mulutku. Aku peroleh pengertian dari titah-titah-Mu, itulah sebabnya aku benci segala jalan dusta. Jadi di sini kita boleh lihat satu lagi sikap yang ditunjukkan oleh pemazmur waktu dia melihat firman Tuhan. Dua perkara yang telah menggambarkan di sini. Satu, di bahagian pertama dari ayat 97 hingga 100 itu adalah tentang dia merenungkan, dia memikirkan firman Tuhan. Ini seolah-olah seorang yang mengasihi Tuhan, mencintai Tuhan, dengan dia sentiasa berpegang kepada firman Tuhan. Dia merenungkannya sepanjang hari, di mana dalam sini apa yang dia terima, dia menjadikan dia lebih bijaksana, lebih berakal budi, dan lebih mengerti. Dia telah beroleh sesuatu pengertian ataupun pemahaman yang sangat baik atas firman Tuhan, yang lebih mendalam atas firman Tuhan. Ya, ini adalah satu keadaan yang telah mengatakan kepada kita, kalau kita mengasihi Tuhan, firman Tuhan itu harusnya menjadi bahagian yang sangat penting dalam hidup kita, untuk kita merenungkannya, untuk kita sentiasa memikirkan ataupun mencari pengertian melalui Alkitab, melalui firman Tuhan. Dan seterusnya kita boleh lihat apa yang dia lakukan adalah dia mempraktikkan firman Tuhan. Dari ayat 101 hingga 104, dia mengatakan segala jalan kejahatan dia menahan kakinya. Dia tidak menyimbang dari semua ini. Sebab pengertian itu dia benci segala jalan dusta. Ini adalah tentang apa yang dia praktikkan sebab pengertian yang dia terima daripada firman Tuhan. Ini adalah satu gambaran yang sangat sihat, yang sangat baik secara rohani untuk kita belajar. Bukannya hanya kita memiliki Alkitab ataupun kita pegang Alkitab. Sangat bezanya ada orang yang ada Alkitab dan orang yang membaca Alkitab. Dan juga bezanya orang yang membaca Alkitab dan juga mempraktikkan apa yang di dalam Alkitab tu. Ini prosesnya. Banyak sekali kita hari ini pasti ada Alkitab. Tak ada alasan bilang saya tidak ada Alkitab. Dulu ya, sebab membeli Alkitab itu. Tapi sekarang kita boleh muat turun daripada website kah, dari mana-mana apps kah, daripada handphone yang kita ada.
telefon bimbit yang kita ada, semuanya boleh kita muat turun dan semuanya ada dalam genggaman tangan kita. Jadi tak ada alasannya, tak ada seorang pun yang mengatakan dia tidak ada Alkitab. Tidak seperti kalau dulu ada negara-negara di mana kita melakukan misi, mereka tidak mempunyai Alkitab sebab tidak dijual. Jadi waktu kalau mereka mau baca Alkitab, mereka terpaksa tunggu orang membawa Alkitab tu masuk ke negara. Ada negaranya di mana Alkitab adalah dilarang sama sekali. Dulu ada tim misi yang di mana mereka harus terpaksa menyeletup Alkitab. Jadi ini dulu adalah dulu. Sekarang semuanya ada miliknya, sekurang-kurangnya satu versi ataupun edisi Alkitab di dalam tangan kita. Nah, bezanya adalah orang yang ada Alkitab seperti saya katakan dan juga berbanding dengan orang yang membaca Alkitab. Berapa lama yang kita pakai sepanjang hari ataupun setiap hari untuk membaca Alkitab? Adakah kita hanya berdasarkan beberapa ayat ini dalam renungan ini, ataupun kita memang berusaha untuk membaca lebih banyak, sebanyak yang mungkin untuk tiap-tiap hari, untuk kita merenungkannya dan menjadikan firman itu satu pegangan ataupun satu arahan dalam hidup kita supaya kita tidak menyimpang. Firman Tuhan itu harus banyak dibaca. Dan juga bezanya orang yang membaca firman Tuhan dan melakukannya. Banyak orang dia membaca firman Tuhan sampai di sini saja. Dia tahu, dia pandai di mana dia pergi menyelidiki, dia tahu apakah makna sebenarnya. Dia cari buku ni untuk menjelaskannya dan sebagainya. Dia boleh menulis esei dan sebagainya. Dalam sini saja dia tahu firman Tuhan. Untuk mempraktikannya lain. Contohnya kalau kita membaca tentang Tuhan mengatakan kita harus mengasihi musuh kita dan berdoa untuk mereka. Apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita? Mungkin firman itu hanya sampai di sini saja. Kita tahu ya, kita harus mengasihi, kita harus berdoa untuk mereka seperti Yesus mengatakan. Tapi sampainya di sini tak sampai. Sangat jauh dari apa yang kita tahu, apa yang kita mau lakukannya dalam dari hati kita. Jauh betul. Jadi hari ini untuk kita mengasihi, merenungkan firman Tuhan, sangat penting juga kita harus mempraktikannya. Amin. Satu cerita tentang seorang anak muda yang di mana dia ada mimpi untuk menjadi seorang pro yang mau dapat menggaji ataupun menjadi seorang pro untuk jual patu jet. Patu jet yang orang Cina punya tu, yang hijau tu, patu jet. Jadi dia naik ke satu bukit di mana satu orang katakan ada satu legend di bukit itu yang dia sangat hebat dalam menggaji, menguji, dan dia pun tahu apakah nilai patu jet itu. Jadi dia minta tolong, minta ajar daripada sensei ataupun sifu ini. Jadi dia sampai di sana sebab hatinya ada, keinginannya yang begitu tinggi. Jadi sensei ni, sifu ni mengajar dia. Macam mana dia mengajar dia? Dia hanya suruh dia ambil satu batu. Hari pertama dia suruh dia pegang batu tu dalam tangan dia baik-baik. Jangan lepas sepanjang hari. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, tidak dia cakap apa-apa, hanya suruh dia pegang batu itu. Itu sejak dia buat. Sampai hari ke-10, 11, 12, setengah bulan sudah. Sampai anak muda ini tidak boleh tahan sudah. Jadi lepas setengah bulan begitu, dia datang lagi, dia suruh pegang batu yang sama. Jadi kali ini dia sangat kecewa
dan sangat marah, dia langsung tanya, kenapa kau tidak ajar? Apa yang kau ajar saya ini? Kenapa kau suruh saya pegang batu ini saja? Jadi sensei ni, Shifu ni tidak cakap apa-apa, biar dia begitu. Jadi dia kembali lagi hari keesokannya. Kali ini dia datang, dia dah marah-marah sudah. Oh, semalam tu agak sopan sikit lah, sebab dia sensei. Oh, hari keesokan tu, wah, dia sudah tidak tahan. Dia datang tu, dia sudah marah sudah. Perasaan dia sangat keram betul. Jadi sensei ni sama juga. Dia suruh dia ambil satu batu. Waktu dia suruh diambil, dia pegang, dia bilang, ini bukan apa yang saya pegang. Bukan yang sebelum, apa yang saya pegang sebelum itu. Jadi sensei itu katakan, nah, sekarang pandai sudah. Kau tahu apakah perbezaan sewaktu kau pegang batu jet sebelum itu. Ini adalah bukan batu jet yang kau pegang. Ini pun bukan batu jet. Kau tahu apakah ini benar ataupun yang palsu. Wah, baru anak muda ini sadar. Saya percaya ini adalah satu pengajaran yang kita harus terima. Di mana tiap-tiap hari kalau kita pegang firman Tuhan yang begitu, walaupun kadang-kadang kau tidak lihat apa-apa yang luar biasa, sebenarnya firman Tuhan itu sentiasa luar biasa tu, hanya kita tidak perasan saja. Tapi waktunya kita tahu kalau ada satu yang palsu, apa yang tidak miliknya Tuhan, bukannya datang daripada Tuhan, bukannya berkenan kepada Tuhan, bukannya firman Tuhan, kita tahu. Kita ada bijaksana untuk membezakan. Itu yang akan membuat kita, kalau kita pegang firman Tuhan yang begitu, tiap-tiap hari, kita tidak akan menyimbang daripada kebenaran. Amin. Ya, saya harap kita berusaha untuk memegang, merenungkan firman Tuhan tiap-tiap hari, sampainya kita ada bijaksana yang dapat membezakan apakah yang betul, apakah yang salah. Amin. Tuhan memberkati hari-hari yang baru. Mari kita sama-sama mencari peluang untuk mempraktikkan firman Tuhan. Amin. Tuhan memberkati.